Stag Spray. Welcome. Ukamsi namhlanje. Sure. Singumbutho wamahashe walapha eStege. Sizodibanisa inkabi zamahashe. Nenkunzi zamahashe. Nimero zakhona. Lonto le iphinde isincede ntonini? Into masibelwe ngamahashe. Iyashila seBluegums maligqithe entsimekweni laziwe. Kungako silapha. Silungiselela umdlalo ozaba nge15 eBhamu. Sizaphinde sigqithe eBhamu siyelisuthu ngalamahashe. Iyashi thina silithi sithi amandlalo. Ngokungena player. Aljiwa So namhlanje nenza ntoni niya racer okanye kwenzeka because the confuse nyana ngoku uyabona uyayibona sharp ayahamba amahashe exercise for namhlanje amahashe aya exercisela for umdlalo okule veki ezayo ngomgqibelo. So now angeke sikwazi kuyoba siyodlala nezinye indawo singakhange sibone ukuba eli hashi libaleka kangakanani line pace engakanani eli lingangena kwephi group because amahashi xa webaleka pha kule veki ezayo azobaleka ngokwe group stages ngokwendawo ezahlukeneyo. Umzekelo lihashi ngamahashi waselisuthu ayi4 ngamahashi wasemabele ngamahashi wakobhebheza mahashi wakobhekana awhillside ibe ngala wethu wasesteke awako Polmid. So now sifuna into abaxa sifika phathina amahashi wethu abese well organized sazi ba singathatha ihashi elithile sifake la group sithatha ihashi elithile sifake kulo group. So now size ukuzosefa amahashi wethu so that masifika pha singabi confused uba singafaka bani phi sifake bani phi sizama ukulungiselela for lamdlalo zayo. Okay. So i-association yini igama layo? Andiva la. Yini igama layo igroup yenu? Umuntu wethu. Yeah. Masakhaneni ngamahashi. Masakhaneni ngamahashi. Is it registered? Yafandwa sports uyayazi yonke lonto? I-registered data igqityiwe usport uyayazi. Awasusa phaya awasusa phaya asungena phakathi kwawo iza ngemveni kwawo uzowabona wonke unge ngaphi phakathi kwawo Yabongena no. Nasi siyobona. Uba ndiphume ndiyonilandela hayi emva amahashi asukile. Hayi siyabonga makuthethwa akuthethwa fondini mashini nizosigwebisa phaya emdlalweni. Wamahashi asukile lemva xa wesuka lemva afika okwesiza apha endleleni into eyenzekileyo ihashi eliyela phakama uBrand uphakame ekabini kodwa ke into endiyithandayo umnikazi bekekwazi ulibamba msinyane so ngamazwi apheleleyo bekesesegeyimini ngoba bekemphumile uwani. Okwesibini ke ngoku awukamahashi esiza lithema lizawufika belingunumber 1 umkhwetha wafika waphakama pha yagqitha lalatwana encinci. Umntwalo ndimthandile uba xa liphakama ihashi angancekeleli urhabaqele bheka phambili uye walibamba laqala phantsi kakuhle walandela. Ndiyithandile loo nto leyo ngoba uqwebequma ntoni uxaleko akafuni ibuxaleni. Okwesithathu yena unumber 1 lo nimbone efika apha hayi mina kwelakhe icala ndithandabuza uyithathileni imali umntana uwinile oko lihleli ihasi lakhe lilandela ngemva kwamahashi ligqithele ngomoya wecawe nje olungileyo. Ndiyabulela enkosi. Wena uzuna ngapi Fokulami icala hey ahlale apha asingayini kude botata injalo njengoba ethi umfukeni lize kahle kakhulu leyo libhetsane elincinci kakhulu ndiyakhona linonyaka oyi1 lihambe kahle kakhulu akhange litshintshe nakanye hayi amahashi ndiyawabona yeza ayathembisa futhi amahashi nala athi angaphumeleli kodwa ayabonakala bakhona into azawuyenza akho hashi elihambele emva cha ke amahashi amele basibe nalo yashi liphambili neyashi elingemva mayibe njalo uyiphi imali kamancane mancane asinokhonto esawuphinde sithi uzayitshintsha apho itshintsha khona uyise 40 rand zayitshintsha pha isho ifake epokotweni yakho mancane asifuni Thank you Skoko. Ngenjalo sakudibanisa mhlawumbe inkunzi khona Ubani igama lehashi lakho?
Bright. Why? Bright. Wawapha Why don't you bright nje la star? Ngoba like Yeah. bright like baleka kakhulu. Baleka kakhulu ne. Ngibonakala li bright Unangapha. Una 12. Uqala ugrey unangapha. Ngaleya ngingafani. Uthi waqala ugrey unangaphi ndo? Ngingafani. Una 5. Iplan yakho yintoni ke ngoba? Ngizobamba le camera. Plane ukuyina iyaSlam uzokwazi ukuthengela Iza ngapha. Uplan intoni? plane ukuyina kube iyaSlam uzothengela. Sonto wena ufuna uba ijoki okanye nje uyadala nje busakhulu okanye ufundela kwento. Mina ngifundela ukuba phambi kwenkulu. ijoki. Bantwana yami kuthi laphi? Maphume. Ngihlanganise khona. Gama lakho ngubani waxelela? Linathi gama lami. Linathi bani walaphi? Linathi Mgogodlana ngihlala Emjibelweni. emgqibelweni. Emgqibelweni kulaphi? Ungapha phezulu ngapha mawusiya ngasensimekweni. Asensimekweni ne? Simekweni bafethu shout out nakho umjita support yangithola. See you on #LaliLivingVision Dark intona yami ne? Big C. Angimazi utripela yena nje ngaphezulu kweyasho ngeke. So akukutsho mkhulu ndiva nekhala nje banisithi ngemvubu iphetsane. Yini wrong ubetha ngemvubu? Yeah, irongo ayikho right imvubu. Kwesi njengoba iplastic senje mawulibethe ngayo. Liba rongo lophela ngaphakathi. Senje imvubu nje irongo. Ngendlela vele limazi umuntu ungakhona. Ububoya buncedi sizawukhatsha sawubona. Hayi uboya yonto mkhulu wami wangathi ngoba ngingajwa behloko ngokunenela. Wena ngifuna udibane nawe nje. Manje uvile. Uvile mkhulu. Hayi khona nale nani. Bona aliyeza unke ebuthe uyayi. Unihamba lo oniyalo babili okay. Hamba ukhefari ya nge15 sengibona sesikinyawula hoshi. Khefari babonise. Ya ukhefari. So Khefari udume ngayo. Ya udume ngokuthi yena uyawina kwibhandi lokuqala ukhefari. Ngathi phela phambeni osikinyawula lakhe limele. Hoshi. Shaba fethu. Okay, ya namhlanje besilapha ke bafethu ne. #LaliLivingVision. Yaba nibona Akakha kumye. Bhuti wami. Mama ke zayodlala kokwazi. Ndizokuwe bhuti wami. Ndibulela kakhulu ne. Sisebenzisene kahle kakhulu. Ndicinga uba noko ndiyabona nawe ndiyakhona uba xa ujongile uyabona uba ikhona into ezakwenza ngenye imini. khona hayi nkulu. Okay wena bhuti wami. Otherwise ngibonge kakhulu namfowethu. Next week ngiqala ngobani ixesha kanene ikwephi indawo. Siqala ngo11 kodwa
mhlawumbe bengifanele into yoba uqale phaa kwami ukwenzela into yokuba ukufumana into ezi-right and then uzophumela nawe so right ungafika phaa kwami 9:30 Okay, kwakho kwena. ufike uthathe ii-contact zam phaa kokuthatha unceda ndizakuhlanganisa apha endlini No, sikisi nawe ndingakunika ii-contact zam akhona so kanti nitsho manje Masiyeni ngapha ecaleni record by silungiselele camera ngesitaphu. iqale nini sondela cameraman bese waqalise wadibele iqale nini and then like how long have you been doing this ezinye competitions enizihambayo ngeziphi i-sites ezeni ezihostela okokuqala nje ndingathi this competition thina siqale ukuparticipate kuyo starting from 2013 starting from 2013 it was the time apho sasidlala sisenza khona izitokfela ne sigalelelana then the day siyokugalelela ngayo it is the time whereby sizothatha amahashi wethu sibheje imali then sibuye kwakho uthenge istoko sifike sithenge eso stoko eso and then uyacounta wena mnikazi istoko ukuba each person usebenzise malini apha kwakho so that nawe xa uya kwakhe uzokwazi ufika uspende the same amount uyayivalelwe nditsho it is where sitsho saqala khona le organization yethu yokugalelelana ngamahashi so ezuba iindawo zi-different abanye nabanye banezitokfela ngokweendawo zabo so siyakwazi ukumemana ngokwe-groups ezezitokfela so uba size ngokwesitokfela sispenda imali ngokokuvele sithenge ngecase uba umbutho othile ufike wathenga so that nathi masiphume ngowethu umbutho siyodlala kuleyo indawo sifike nathi sithenge the same way. Okay, so ziba khona into ezifana ne-cup maybe eziwinayo ke ngoku xa sidlala kwimidlalo karhurumente kukhona apho ufike uba siparticipata kwimidlalo eyoburhurumente but most of the time imidlalo esiparticipata kuyo ekarhurumente yimidlalo ebaphaya elisuthu ijiko nangoku khona umdlalo esizawuya kuyo nge-11 ezikamatshi ipost yakhona ikhona apha kum efowunini ndizokhombisa aphayana kulaa poster nekukhona urhurumente ukhuphe imali engakange-500,000 ezobe ekhuphe imali engange-500,000 wonke amahashi atripelayo namahashi abaleka ii-flat race azayokompetitha under laa mali leyana so imali lirejistwe ihashi lirejistwa nge-200 but andifuna ukuya kakhulu so kwiimetshi ezifana nezo just because of ziimetshi ezidibanisele uburhurumente siyakwazi into yokuba ihashi elithe laphuma u-1 kulaa mahashi amadala lanespidi esesiperforma 100% afumane something imedali or izinto ezithile ezidibanisele ntoni amahashi. One last question ke ngone ikhona maybe ijockey or yathi owner ekhe yathatha maybe afika ku level provincial or national from kule organization ikhona nam I'm the first one even though ubona ndiqabela khona ngoku mna ndiyi-owner yamahashi even though ndinazo ijockey but most of the time mandilapha around apha ekhaya ndiyaziqabelela but mandi-out kwiindawo ezithile kusebenza ngokoweyita ndikulapho ndinika khona ijockey ziqabela amahashi zizidlala so nam I'm one of them ndiparticipatile Ngcobo Matliye olisuthu ilisuthu Mwalisuku ntontoni zonke ezi ndawo Maseru ukuzotsho ikuthini zonke ezi ndawo nje dlalile kuzo ngokwehlukana kwazo inkosi hayi chazwa intoni ne like le way lena is inkulu oluhlobo ne but kodwa siyazi so kahle mele ngoku siyipublish yabona follow #LaliLivingVision YouTube Facebook TikTok donke ezo ndawo ezo otherwise izovela na kanjani next week siphaya eBhambo definitely. Thank you Khulumani yami. Same time same place eBhambo lapho sidibana khona nazo. Go ahead. Welcome to Stack Spray.